Aijja añára mili zuliyóre zodi kuwot boinné de íba ARSA jomat ibáre añára zodi sát ditan, aró balke Moge zedugún gorí giyógoi Butidongor lótik, yar agottí lótik, iín honó ekkán jinis gorí nofaitto. Mog bagi loiyóre, military loiyóre, kuccú zagat ai goijjé, ziínot mare niki, onoráre aññí hoiyí, Mongnifara, Cuiza, zaga igín, Siddafara, asól óiye de tarár main target igín. Iín óiye de capital, iínoré zodi tará kobza gorí faijjé de óile tará kamiyabi ói zaibói. Yíanolla bóliyóre fura jan diyóre tará kucíc gorér lagatar, ar mane ki yíanolla bóli Rohingya ókkolóre mari córai félar. Agar ítara zaga yían kobza goijjé de óile yó Rohingya táile kobza gorí nofaribó, Rohingya zaigói óile yó tarár zaga yíanoré asanor sáte loi félaibó. Uggúa Rohingyar fuadde Mog 1000 loiyóre fuainna no, mor báiyain ól. 1000 Mogoré uggúa Rohingyar fuaye ekela fight gorí faribó de, íba óilde sirif Rohingyar fuain. Lekin añára nizor damoré, nizor kimotiré añára, añárar damoré añára nisiní, asól hotá. Añárar dam añára sinítán, aijja añára onora wotonottí ki ónno foittó, mor báiyain ól? Aijja Barmikká hijorot gorán nofoittó, onora añárar family ókkolóre attack gorí nofaitto, duniyattí zagón nofoittó. Ehón Israile nofari ki goijjé, garir parking asé de, gari raké de parkingot mare hospital banaiyé, manúic ókkolóre side gora félaiyé, aró hokkán zaga banai laikké meçir bútore. Larái zobordos óibo de yíanolla bóliyóre agori toiyari gorí laikké, hána, dabai, ilac, faní beggún 3 macot toiyari gorí laikké, yían zana zar Israilor news ottí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore baáre beggúnoré onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah Subhanahu wa Taalar fazal korom loiyóre onorar hádem, onorar muúntu 429 lombor part loiyóre cumar óilam. Mor Hazrat ól, kuccú groundor hóbor hoiyún, kuccú internationalor hóbor hoiyún. Toi ehón onoráre aññí agottí groundor hóbor gán hoi. Maungdot mare aijja yó kuccú añárar Rohingya mozolum ókkolor lac faiyé de yían uggúa báiye hóbor zanaiyé. Toi ziyánor cehera fehecán gorón uddúa muckil óiye, héçe bútore duwá gura bacca, ar egin boro, héçe bútore mailafua yó duwá asé de yían zana zar. Tokriban só hañt zon foijjonto óibo. Toi iínoré faiyé de yó farar bout durottí, tokriban 1 kilomitar, 2 kilomitar foijjonto dur óibo. Toi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aró bout kuccú family ókkole nizor ristadar ókkol tuwai nofar. Kiyór family héçe bútore Bangladecor kemot mara asé, híndi tará zohazog gorédde, zohazog gorí nofarer. Toi híndilla Moge kuccú Rohingya ókkolore zaga córa félai di, ítarare mane ki, hotá hoito noder family ókkol loiyóre ar kuccúre mariyóre Moge gara félai de asé, híndilla félai diyé de asé. Toi híntu kuccú kuccú lac ókkol nili aiyér. Mor báiyain ól, duijja onoráre hoiyí. Groundor bútore yó tokriban 300or uore cóhid gorí félaiyé. Bangladecor hé kule zaiyóre kuccú lac faiyé, héçe yó 200 foijjonto jonaza fora félaiyé. Aró kuccú lac ókkol fadde yían zana zar. Toi mor Hazrat ól, Mog ehón sirif target gorédde Mediterranean Rohingyare. Mogor ocánti óiye de Rohingya gín asé de yíanolla, Rohingya iínoré keéngoríyore mane ki dafaiyún, inti keéngoríyore duraiyún. Bout dhilla try gorí saiyé, lekin domkai homkai saiyé, saánor fore yó kamiyabi noór. Lasot mare yían goríle kamiyabi óibo buli taijje ódode Rohingya ókkol wapes apuna zagat mara asé, alhamdulillah. Beci Rohingya ókkol himmot hára felaiyíl dui dinor bútore. Aijja incállah fottí Rohingya ókkol wapes hóñcot mara aiccé. Toi buzí faijjé, sab kuc Allar torfótti ódde yían. Allah taala taráre cáhadotor moot ata goijjé. Yían ammár Allah pakor cúkuriya. Ar tarár familyre yó Allah pake sobor ata gorok. Toi aró zedún báinde himmot hára felaiyé, endilla dil cóñço gorér, Allah pake taráre himmotore mozbut gorí dok. Amin. Mor Hazrat ól, yían mare fura Rohingya ókkole hár zaga zaga onora fúnor hoór, añáráre basailo, añárar awaz tulo, añárar Rohingya ókkolor awaz tulo, holom loi, zuban loi, fottí zone, añára fottí zone hoóir mor Hazrat ól. Mor báiyain ól, Rohingya dami né naki Filistin edde Gazar manúic dami? Yían onoráre buzíbilla buli hoiddí, onora naras nóiba, Allar waste hoóir hotágan. Aijja Filistin edde Gazar manúic igínor muúntu añára Rohingya hoddúr tarár mukabalar mazé hótaran óiyon, mor báiyain ól. 10% dóro bana, 90% ítara táa goré, Filistin edde Gaza. Aziya híndilla kimti manúic íginóllai 10 mac, 11 mac engorí zor mare fán maredde, zor fore fán gorí maredde dó aziya hon decgane, hon musolman uwai tarár hókor uore awaz tuille, tarár hókor uore hotá hoiyé, onora hoi aiyó. Notuli, kiyólla añárattú ibáre 90 guna tará aró dami. Lekin dami ónor fore yó musolman beggún hamoc, honó ekcen noloó. Aziya añára Rohingya ókkole añára fottí zone hoir, añára Rohingya ókkolore mari félar, haçi félar, zorgara der, gór zolai der, izzotor uore etek gorer, mal samana hári lor, te añárare hoto rohomor zulum goredde, yián añára fottí zone hoir, lekin uitaralla namate dóile añára onoralla matibó né? Namatibó. Kiyólla Rohingyalla namatibó, mor báiyain ól, kiyólla Rohingya ókkolor lac endilla gorí fori táikke dé, bile bile zaga zagat mare, uggúa januar foillé dó insanottú rahám aibó, januar íbare loiyóre insane noóile gara félaibó, noóile félai di félaibó. Aziya Rohingya ókkol fori táikke dé, Rohingya ókkolore tuli loiyar dó nái. Rohingya ókkolore tuli loiyar dó nái, mor báiyain ól, héçe bútore aziya hodún Rohingya ókkolore mari félai laikké, aziya añára awaz dir, hone ki awaz nodedde, en uggúa bái nái, fottí zone awaz der, bolke mailafuain foijjonto uddúa. Lekin honó ekkán tobdili no aiyé, tobdili no aibó. Kiyólla ibá óiye dé, mor báiyain ól, musolman de yiánolla maredde, aziya honó rizanolla maredde no. Boudde bada igine, boudde sigine, Mog koum igine, aziya añára onorare maredde, sirif kiyólla añárar maa boin ókkolore, sirif musolman de yiánolla. Toi Allah taala musolmanor ehemiyot, musolmanor pawar Allah pake ki raikké de yián aijjó añára buzi nofari. Lekin musolmanolla Allah pake dunuwa diye opcen. Yato tuñí fait goijjó, mane ki tuñí jong goijjó, noóile cóhid, noóile gazi. Morile jonnot, cóhidi, basile gazi. Dunuwa opcen diye. Lekin añárar thaim zaya ói giyói. Añárar thaim zaya ói giyói, añára aziya thaim borbad gorí félaiyí, lekin añára kuwot no banai. Zehón añára sóiyi zagat mare estemal no ói, baáre asé de iginiyo, odode bútore asé de iginiyo, golot zagat mare aziya añárattú estemal ón forer. Aziya zedún zan giyói, iínor zimmadar añára, ziín estemal no ói, iín añára beggún zimmadar, baáre asé de iginiyo, bútore asé de iginiyo. Aziya añára mili zuliyóre zodi kuwot boinné de ibá, ARSA jomat ibáre añára zodi sát ditan, aró balke Moge zedún gorí giyói, Butidongor lótik, yar agottú lótik, iín honó ekkán jinis gorí no faittó. Uggúa Rohingyar fuadde Mog 1000 loiyóre fainna no, mor báiyain ól. 1000 Mogore uggúa Rohingyar fuaye ekela fait gorí faribó de, íba óilde sirif Rohingyar fuain. Lekin añára nizor damore, nizor kimotire añára, añárar damore añára no sini, asol hotá. Añárar dam añára sinitan, aziya añára onora wotonottú ki ón no foittó, mor báiyain ól? Aziya barmikká hijorot goran no foittó, onora añárar femili ókkolore etek gorí no faittó, duniyattú zagon no foittó. Toi añára thaim borbad gorí félaiyí, kucciye baár kule borbad gorí félaiyí, kucciye bútore borbad goijjí, kucciye Bangladecor kemot mare borbad goijjí. Aziya onora só, Bangladecor Cek Hasinare kengoriyóre duraiyé, 4 lak manúic beci, beci no, 4 lak. Prodán montirir góror muúntu zaiyóre tíyai giyói de, prodán montirire 50 minit thaim donor fore ekkuare pelein loiyóre zagon foijjé. Yáttu boro bec táito íbare mari félaito. Kiyé? Maincór tadade ar musolmanor imanor takot, imanor pawar, ijtimair borkot, Allah pakor rahamot. Aziya 12 lak Rohingya asé de yián añára fottí din hoi, kemot mare, ground mare asé 6 lak. Aziya añára zodi 12 lakot mare zodi 2 lak ók, yato 1 lak zodi añára zodi fighter ókkol, añárar nojowan ókkolore zodi sirif takbir loiyóre zodi añára zodi asé de dhanda cunda loiyóre zodi golitan, añárar maa boin ókkolore añára tuli faittan ki no faittan? Mor báiyain ól, kiyólla añára hárkot no gorí, añára honó halotot mare borkot no faiyum, yián óiye de confirm, mor báiyain ól. Thaim borbad gorí félaiyí añára. Muúmikká zodi añára thaim borbad goríyum, ziín niki añárar generation ókkol ziín uçí aibó, ya asé de igine zindala dóka hár, mar háir, indala uçí aibó de, ítara yó mar igin háibo, mor báiyain ól. Toi ehón mor hozorot ól, yar fore onorare arekkán hotá sáte sáte onorare zanai di, ehón filhal Mog bagi loiyóre, military loiyóre kuccu zaga tai goijjé, ziínot mare niki onorare aññí hoiyí, Mongni fara, Cuiza, zaga igín, Cidda fara, osol óiye dé tarár main target igín. Iín óiye dé capital, iínoré zodi tará kobza gorí faijjé dé óile tará kamiyabi ói zaibói. Yíanolla bóliyoré fura zan diyóre tará kucíc gorér lagatar. Ar mane ki, yíanolla bóli Rohingya ókkolóre mari córai félar. Agar ítara zaga yían kobza goijjé dé óile yó Rohingya táile kobza gorí nofaribó. Rohingya zaigói óile yó tarár zaga yíanoré asanor sáte loi félaibó. Aijja añára mili zuliyóre zodi kuwot boinné dé íba ARSA jomat ibáre añára zodi sát ditam, aró balke Moge zedugún gorí giyógoi Butidongor lótik, yar agottí lótik, iín honó ekkán jinis gorí nofaittó. Toi yían óiye dé marbáinol Arkanor hóbor, dua goríyon Arkanor mozolum ókkolólla. Aijjó añárattú cómo asé, añára beggúne. Ehón sirif añárattú rasta uggúa asé dé, rasta íba óiye dé Gazar edde Filistinor mujahidin ókkole ze rasta ektiyar goijjé, rasta íba bade ar honó rasta nái añárattú. Añárattú ar honó rasta nái, noóile kofon bañdí félan foribó. Grounot asé dé bái enol, baáre asé dé ítara yó, baáre asé dé ítara yó zaito mone hoó dé óile zaiba, wotonor muhábbot táa dé óile foicá loi modot gorí fare dé ítara foicá loi modot goríbo. Dunú jomat zorurot, nosrot yó zorurot, fight goróiya yó zorurot, mar bái enol. Toi ehón mar hozorot ól, iín óiye dé Arkanor hóbor. Bangladecor muhájer kemon mare kuccú RSOr cóntoraci ókkole raittor nice kuccú gór ókkolot mare góliyóre dhahañti ókkol gorédde, yían uggúa báiye zanaiyé, ze báiyor nam nohóbilla mana goijjé. Balke aró híndala gór ókkolot mare tará índala fucá horí mage, node dé óile taráre domki de. Yar agottí yó hoiyí, índala duan ókkolottí hána wagara hái baze thiañ mage dé óile zane domki ókkol de. Otote zulum borabor asé, kemor bútore mar bái enol zindala uçé Mog bagiye zulum gorér, military loiyóre miliyóre, RSO loiyóre miliyóre, híndala otote kemor bútore RSOr zin niki furan refugir fuain ókkol asé, zigíne talim noforé, dini elóm noforé, duniyabi elóm noforé, jahaliyotor zindigi gorér, igíne zulum ókkol am bafe gorédde yían zana zar. Toi mar hozorot ól, índala mane ki internationalor hóbor kuccú onoráre zanai di, Turkit mare, ICJ t mare zin niki kis ókkol goijjíl, yar agottí South Africa, Ireland, híndala mane ki Qatar, híndala mane ki Yemen, híndala aró bout dec ókkole, Indonesia accíl, mane ki Israelolla kis ókkol goijjé dé, yíanot mare Turkiye aziya takriban 10 mac baze join óiye kis yíanot. Iranoré modot gorédde íba hon? Raca. Racaye Iranoré mal loiyóre modot gorér mar bái enol. Kiyólla Ismail Hanire Iranor bútore maijjé dé yíanolla bóliyóre. Yían ekkán sarasar golot hoiyóre UN or ministaror torfóttu yó dode Racar ministare hotá yían hoiyé, yían golot, yían sarasar golot, yíanor karwai gorán foribó, yíanor hók asé, right asé hoiyé. Toi yían hoónor sáte sáte Iranoré ehón hátiyar dedde íba óiye dé Raca, mar bái enol, hátiyar diyé, bicí boro hátiyar diyé, hátiyar foóñiccé goi hállai Israeloré maribíllai. Lekin Irane elan gorí diyé dé aziya takriban háftar uore óiye goi, aijjó honó action nolo. Kiyólla foillár gua elan gorí diyé 24 gónta, toi 24 góntat mare maribó de yían elan gorí diyé de hísabe ducmone toiyari gorí faijjé, ebarot mare zibá maribó, ibát mare ducmone toiyari gorí nofaré. Kiyólla ebar ogót mare time date tai nogoré. Toi yíanolla bóliyóre odode Israel yó perecanit mare, tará yó odode tarár pablik ókkol yó perecanit mare, kiyólla tarár pablik ókkol hobbar foijjonto inde Israelor torfóttu zedúkun niki fore, héçe fore de ígin ítara cupa féla, ítarar media ókkole cupa féla, lussani ókkolore no dahá. Zíndala niki onora añárar zan añárattú muhábbot lage, híndala tarár pablik ókkolottu yó tarár zanoré taráttú muhábbot lage. Ehón Israele nofaré ki goijjé, garir parking asé dé, gari raké dé parkingot mare hospital banaiyé, manúic ókkoloré side gora félaiyé, aró hokkán zaga banai laikké meçir bútore. Larái zobordos óibo de yíanolla bóliyóre agori toiyari gorí laikké, hána, dabai, ilac, faní beggún 3 macot toiyari gorí laikké, yían zana zar Israelor news ottí. Toi mar hozorot ól, híndala mane ki Israel loiyóre Hamas loiyóre zibá niki hostage or babote deal óiye, deal ibáre rod gorí félaiyé, deal ibá hótom ói giyói, ar deal noór, yían zana zar. Foillá deal óibar boktot mare Ismail Hanire cóhid gorí félaiyíl. Toi mar hozorot ól, ehón Israele Hizbullah loiyóre yó, Siriyat mare yó, híndala Gazat mare yó, híndala ehón Iranot mare yó, sarimikká ehón théng sera raikké, yíanolla bóli Israelottú ehón bicí hátiyar lager. Israele to gura gura gín loiyóre basi faribó, Iranottú bason hoódde yían to muckil. Kiyólla Irane yar agottú gom maijjé de íbat mare onora deikkó, zobin foijjonto dóttor tora baiyé Israelor. Toi inor bodolar mazé Israile ki goijjé, onora hoi faro, yar agoti, yar forotte zaiyóre Ibrahim Raisire cóhid gorí félaiye, Tim Tiyare, yar forotte Ismail Haniyere cóhid gorí félaiye. Mor bái ókkol, tarár kófi ejensi ókkol duniyar zaga zagat mara asé, teknoloji tarár hátot de hísabe tará zetónor mazé ziyán goittó saá yían gorí fare. Allah taala hoódde ki, jin edde insanore, tuáñra zehón añár gulami nogoríbi, tuáñrare añí kafer mucrik ókkolor gulami gorá faiyum. Aziya musolman kafer mucrik ókkolor gulam boni giyói, malikor gulam boni nofare, yíanolla buli. Aziya zodi musolman malikor gulam bonitán, añára kafer mucrik añárar gulam bonitó. Kaferor dhula boiya, kaferottú bík magoiya, kaferottú bisar magoiya, íba óilde sirif musolman, zibáye malikore fora félaiye. Mor bái ókkol. Toi ehón Middle East or hóboror bútore mor hozorot ókkol, Americanor torfótti F-22 ziyán niki jet asé, yían rowana gorí diyé, Qatarot mare foóñiccé goi. Híndilla aró sainik ókkol dirai de, yían zana zar hóborot mare. 25,000 foijjonto bas midiyarot mare hoódde, híndilla 2,500, 3,000 foijjonto sainik ókkol foóñsa diyé Israilore basabillá. Israil yó fura toiyarit mara asé, lekin ibar mare Irane zibá hamla goríbo, ibá beci hótornak hamla óibo, ibár mare time table nai mor bái ókkol, balke aró mane ki plane háwat mare ure de zaga zin asé, iín foijjonto uddá bon gorí félaiye, balke Israilor internationalor airport foijjonto uddá duwa duwa mikká óiye mor bái ókkol. Toi mor hozorot ókkol, Hizbullaye duwa rocket, híndilla mane ki beci heavy rocket duwa maijjé, Burkan missile buli hoó, zinor nam. Toi Brent de, Bricks ot mare maijjé diriya. Zaga, Israilor zagat mare. Hodún luksan óiye, yían aijjó Hizbullaye release nogoré, beci zobordos duwa bombari goijjé. Kiyólla foila Hizbullare ere maijjé de héçe, civilians ókkol Hizbullar uggwá commander cóhid ói giyé goi. Toi mor bái ókkol, Iranore Americane domki dibar foktot mare Iranore zehón domki diyé, Irane wapes ki hoiyé, hoóde tui agar Israilore jong, mane Israilore jong nogoríbi, Israilor ekule namaribi, marodde óile Middle East ot mare jong cíçi zaibo goi, jong zodi cíçi zagói de óile beci mane ki manúic luksan óibo. Toi Irane hoódde ki, yían to añí to nohói, añí to tuáñrare mariyum de time to nohói, ar añí mariyum buli yó nohói, lekin añí goríyum ziyánor bodola añí loiyum time or uore. Lekin toiyarit mare hoódde Iran zeçé zeçé tenat goram fore hátiyar ókkol, aró extra hátiyar ókkol beggún tenat gorí félaiye mor bái ókkol. Híndilla mor hozorot ókkol, OIC re Americanor zibá niki Joe Biden asé, íte hoódde ki, hoóde tuáñra musolman ókkol zibá niki peace force ói zaiboi, hétte tuáñrattú army ókkol laman foribó Gazat mare tura tura gorí. Etonor mare Jordan, Iran, giya Saudi, ítara beggúne saf saf gorí inkar gorí félaiye, añára lamai nodiyum. Agar añára lamai dide óile duniyai dekíbo añára Israilore sát didde yían. Aziya tarare, tarar hákikotore duniyai eni dekér né mor bái ókkol. Toi yían to noiya hotá to no. Toi Iran, mane ki Turkit mare yó mor hozorot ókkol Instagram ore to ban gorí félaiye, onora hoi faro aziya 6-7 din ói giyé goi, índilla TikTok ore yó ban gorí billai hotá solar. Mor hozorot ókkol, ehón iskul, ek iskul Gazat mare, Gazar update ekkán gorí hoi di onorare. Gazat mare Israile aziya bana 1 góntar agoti attack goronor zoriya, air strike maronor zoriya 16 zon foijjonto gura bura juwan cóhid ói giyé mor bái ókkol. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Híndilla mane ki 16 zon foijjonto cóhid ói giyé goi, 100 or uore gaiyel óiye. Tokriban tinnán foijjonto iskulore attack goijjé 3 dinor bútore. Hodún manúic cóhid ói giyé goi, 100 or uore manúic cóhid ói giyé goi mor bái ókkol. Hodún górore borbad gorí félaiye, weiran gorí félaiye. Gazare koborostan banai di félaiye mor bái ókkol. Yar forettí Al-Aqsa Mosjid ziyán asé, yíanor imam zibá niki 80 bosór foijjonto hédmot goittó, ibáre edinna sirif Ismail Haniyalla dua goijjé de, yíanolla buriyóre ibáre dóri loizaiyóre sissek ókkol goijjé, investigation goijjé, gorí domki tomki di eri diyé. Ódode aziya abbar ibáre 6 macolla ki gorí diyé, ban gorí diyé, mane ki mosjidor mare imamoti gorí no faribó. Lekin tará gorí no farer aziya 8-9 mac, 10 mac foijjonto, Israilor sainik óite, tarar public óite, tarar nagorik óite goli farer tara Mosjidul Al-Aqsare. Aziya hono hétto lóti hono kiyóre golito no der, olfo olfo buraginore be ibadot goitto dedde. Toi yían mare mor hozorot ókkol, híndilla Israilor attackor zoriya iskulor mare takriban 16 zon foijjonto cóhid ói giyé goi, aró beci gaiyel óiye, lac ókkol cira cita ói giyé goi. Mor hozorot ókkol, arekkán update, yíanor mare UN e hoódde ki, Hóde humanitarian aid ziín asé, insánor hók, ziín niki hána, faní, dabai iín asé, iínoré Israile goilto noder, bon gorí raikké. Yián zana giyé. UK torfótti, UK news yián óiye de, UK ttí dui dinor agottí elan goijjé de, 1,50,000 foijjonto óibo, ziín niki manúic ókkol kuccú cílor bútore goli giyói, kuccú cóhid ói giyói, iín uddúa milai de óile zodi 1.5 lak óibo, 20 dinor agottí hoiyé de hotá, iín yián óile zodi 1.5 lakottú bainno óibo né? Toi sirif lisot mara hodún dahá, 49,750 zon dahá deri. Toi mor báiyain ól, toi tokriban hodún manúic cóhid gorí felaiyé, yárfore hótise híndilla mani ki, hótise ki goijjé, Israilore kule kuccú drone loiyóre attack goijjé, ziínoré dóri felaiyé US or air defense de giyé UK r, iínoré ruki felaiyé. Toi mor hozorot ól, índilla Turkit mare zibá niki Ismail Hanire cóhid gorí felai baze, ehón second zibá niki Ismail Hanir zagat mare uiththé de íba óiye de Yahya Sinwar, íba uiththé, íbar poster ore Turkit mare sare mikká índilla boro boro building ókkolor mare copkaiyóre lagai diyé. Yiánot mare Israile domki de de zíndilla niki Ismail Hanire kotol goijjé híndilla Yahya Sinwarore yó añára kotol goijjum. Toi yiánot mare open yián domki der mor báiyain ól kiyólla. Musolmanor iman mori giyói, musolmanor gairot mori giyói, aziya musolman musolmanolla bahadur, musolman musolmanolla powerful, aziya kaferolla, ducmonolla aziya musolman ki boni giyói, cume boni giyói, undur boni giyói mor báiyain ól. Toi mor hozorot ól, protest gorer Morokkot mare beci manúic lak foijjonto óibo, Filistinor fokkotti protest gorer. Yárforetti UK t mare engoriyóre pressure donor fore yó protest nogorí belai lakor tadad manúic aiyóre protest gorer Filistinor fokkotti. Mor hozorot ól, iín óiye de, mani ki Israilor ziyán niki Iran loiyóre, Israil loiyóre ziyán niki mamala óiye, yiánot mare Irane namaribó, otunot namaribó, Gazat mare zodi mara zodi bon gore de óile, Gazat mare mara bon no gore de óile, Iranor íba maribó de confirm. Allah taalattí hédmot loite hono aziya Allattí en manúic zorurot no, Arafor manúic zorurot no, Mokkar manúic zorurot no, Modinar manúic zorurot no. Allah hédmot zat sáte loibo, Allah behétor sine, niroc maincór sáte Allah hédmot lo, hono córoc maincólla Allah hédmot loibo de yián Allar wada no. Toi mor hozorot ól, ehón Iranore Raciaye zibá niki S-400 hoór, Iron Dome or zibá system asé, íba beci boro hátiyar, zibáre niki truck loiyóre loi zan fore, tup onna niba. Toi fura toiyarit mare, fura ready Iran. Iran índilla godo haliya uggúa video viral goijjé de íba mare try gorí saiyé de uwá, hátiyar bogare de iín kamiyabi óiye né no. Nokcóttu uddúa háta félaibo buli hoór. Iranor zibá nuclear zibá minister asé, íbaye zehón USA zehón domki der, tui zodi agar marot Israilore bodda gorí, añí hóde tor economic ore, tor mane ki GTS ore ki gorí félaiyum? Charging gorí félaiyum, shutdown gorí félaiyum. Lekin ehón sáte sáte juwab hone diyé Iranor zibá niki nuclear minister asé, tor zedún niki base ókkol asé, Irakore re, Siriyare re, beggúnore saf sutara gorí félaiyum, nam nicana no táke fán. Ehón US dhorai giyé goi yiánot mare. Yárfore te Antonio Blinken ehón toratori, te toratori ziyán fottí din añára fúnir, douran mare ehón te Middle East ókkolor decót zoldi Iranore mana tura, Iranore no manot dóile third war or uzu zaibo goi, Middle East ot mare jong ciri zaibo goi. Tara maron, tara maille difa, zine niki hókollai wapesi marer dóile terrorist. Mor hozorot ól. Ehón filhal itar douran mare ite mane ki sare mikká travel gorí saiyé, gorí saonor fore yó Iran honikkar hotá fúni billai toiyar nai. Mor hozorot ól, Middle East ot mare halot beci khatarnak soler ehón. Gazat mare aziya air strike ókkol zindala gorí goijjé, híndala Filistinot mare yó gora cúru dóijje. 8000or uore Filistini cóhid ói giyé goi, Filistini ókkolore dóri híndala goríyore zulum ókkol gorédde, lenda gorí baade, fen uggúa rakí, híndala uñt gorí baade, hána loi, híndala faní loi, tarare híndala duk ókkol der mor báiyain ól. Híndala US or update, zibá niki mor hozorot ól, US ot mare ehón filhal election óibo, election ot mare Trump zitibo de yiánor beci chance. Kamala Harris zibá asé, íba speech der deriya, field ot mare aiyóre. Héçe íbare hoódde tui, toré añára vote no diyum, tui genocide ore support gorot, tui mane ki edún masum bacca ókkolor maze de ere sát diyot, Te yíanor mazé íbaye hoódde, "Thík asé, tuáñra zodi agar Trumpore fosón goródde óile añí bon rakíyum muk." Yían hoiyére íba speech ottú nili giyé goi. Mor bái ókkol, Trump e ekkán boyan diyé de ki, hoódde manúic ugín ziíne niki Israelore, endilla mane ki war ore zará niki support goré, hítarar demakore operation gorán foribó, ítarar matá thík nái, yían Trump e hoór. Trump faibo de yíanor teica chance beci dahá zar. Mor bái ókkol, tarfore yó ite manúic añár buzánot mare, añár Myanmare, edúgún Gazar de, Israelor edúgún cong óiye de eçé, Trumpor hátot mare endilla lamba cómoi no lage, ite honó ek torofottú ki gorí féla, ceasefire gorí féla. Joe Biden e zedúgún zulum ókkol goijjé, zedúgún masum ókkolor jan ókkol loiyé, aziya lak der lak din mamuli hotá no, mor bái ókkol. Te Allah taala ziyán behétor yían faisala goríbo, Allah haré tulíbo kurusit mare, kurusitte haré lamaibo, Allah behétor zane. Te ítalla zendilla niki insaniyot zar bútore asé, íte yían no báfibo de ki, hóde, mane ki, jong añára no sai, añára insaniyot sai. Zar bútore insaniyot nái, íte jongore saibo de, buijjó né, insaniyotore no saibo, mor bái ókkol. Te ítarar mane ki, Israelor bútore yó beci gom gom Israel Jews ókkol asé, ziín niki Zionist ókkol asé, iín beci hótornak duwa. Te Filistini ókkolor gór ókkolot gorí, tarar hór ókkol, maáindor bóinain ókkolor arekkán beci afsus. Sirif añárar koumore bolakkar gorédde no. Bangala ókkolore zendilla bolakkar goijjé, héndilla mor bái ókkol, añárar Rohingyare zendilla bolakkar goijjé, héndilla Afganistan orot ókkolore zendilla bolakkar goijjé, héndilla ítarar sáte hámica ende Gazar edde Filistini mozlum ókkolor maa bóin ókkolor sáte e IDF ókkole, Yahudi ókkole héndilla bolakkar ókkol goré mor bái ókkol. Ziínor Allah taala eri no dibo mor bái ókkol, kafer óile yó ítar saza duniyat mare dibo Allah taala ye. Allah taala buzíbilla toufik douk mor bái ókkol. Ahéri hotá yían hoiyum, duniyat mare to añár ekkán opinion, añár ekkán opinion añí hoiyum onoráre. Ó, arekkán ahéri update táigiyói, ziyán niki Imran Khan 30 tarikor, August 30 tarikot mare student ókkol beggún ehón ettefak óiye Imran Khanore riha goríbilla íbar ziyólor muúntu zaiyére. Ziyánottú sobok loiyé Sheikh Hasinar mamala yíanottú ehón Musolman beggún zagi zargói, beggún húñc ói zargói. Añára Rohingya ekkán sára húñc ói zagói thaim ibár mare. Mouka ibár mare añára Rohingya yó ki ói zagói, húñc ói zagói, mor bái ókkol, mouka ibá añára abbar no faiyum. Tolla Imran Khan yó fura toiyar, ed mare Imran Khanore nilabilla student beggún toiyar ói giyói mor bái ókkol. Lekin añár opinion ziyán añí onoráre share goittó sair, Allah hefazot gorok mor bái ókkol, Allah taala ye hoto boro azab dira duniyar uore, Allah behétor zane, duniyar uore ki ói aibo, yían Allah behétor sine. Añár opinion ot mare duniyar hálot añí dekír de bilkul cúida no de dekír. Mor bái ókkol, añára iyá yó zodi, añára ruk zodi nifirai, behuda cis ókkolottí, naformani cis ókkolottí, malikor torof zodi ruk nifirai, mor bái ókkol, mouka no faiyum toba goríbilla. Kiyólla malikore tuñí zedún naformani goríba goró, malike maf gorí dibo, lekin mozlumore zulum goré de yían malike bordac no goré. Malikor azab hétor mare ar honíkka ruki no fare. Zobinor uore ki azab aibo yían Allah behétor zane. Allah taala kuccu kuccu woli ókkolor zoriya, kuccu kuccu Allar piyara banda bandi ókkolor zoriya, Allah taala córma, hósusan Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarakor jisimor zoriya, Allah taala córma mor bái ókkol zobinor uore endilla mane ki azab ókkol no de. Lekin dordonak azab zobinor uore aibo de yían clear zana zar mor bái ókkol. Allah taala buzíbilla toufik douk beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.